Fujimorista riki yuyanku riki chay regalokuna kasqanta. Ah, Fujimoriqa regalakuqmi. Hay vida wawqillaykuna pero procurador imanchikanta es atenta contra el económico, democrático. Promueve corrupción, genera violencia, altera estabilidad social, altera la tranquilidad pública. Fujimorismo es un caos total. Chayna chay juiciopi mana chayllachu kay juiciomanta tukuchaykunanchikpaq kay tayta Domingo Pérez imanintaq hay que disolver Fuerza Popular nin chay audienciapi wawqillaykuna panikuna hay que disolver partido de Keiko Fujimori. Ojalá ya disolverullanmanku chinkanmanña partido chay Fuerza Popular. Allin chakakullan wawqillaykuna pallaykuna. Llumpa llumpay munaysapa chay fujimorismo mana allin rurayniyuq. Ah, hay que disolver la Fuerza Popular nichkanmiki, fiscal. Y chay grabación ninkunta kachkan uyarikuyta munaptikichik. Fiscal pide disolución de Fuerza Popular nis publicaykaramunku wawqichallay panichallankichik uyariykullasunpas mana creyawaptikichik. Ahorita vamos a ver otro video porque puro video kaypiqa churaykamuchkarani. Ahí está. Mamallay mama kaypiqa imatach kicharunipas. Chaychus, ajá, un ratito. Chay publicidad nisqantanma kichakuchkan. A ver, ya pues, publicidad, vete de aquí. Ajá. Ahí está, vamos a escuchar un ratito. Ahí está, fiscal Domingo Pérez en Justicia TV. Justicia TV nisqantakama transmitin. Recurso de reposición en todo caso, señora presidenta. Es un pedido, doctor. Planteo recurso de reposición al amparo del artículo. Bien. Muy bien, antes que usted formule su reposición, el colegiado pone en conocimiento lo resuelto estando al pedido del señor fiscal, quien va a plantear reposición sobre lo resuelto. ¿Algún cuestionamiento de los... ¿Quieres tener una green card? Imagina un futuro donde tus habilidades como profesional no solo ayuden a desarrollar la propia fiscalía, es decir, los efectos con los cuales esta resolución hace una recomendación alcanza también al Ministerio Público. Un segundo. Hay un audio de las partes que también están encendidos. Bueno, el problema de la virtualidad, disculpen ustedes, no hay manera de controlar que prendan sus audios, apaguen sus audios los señores abogados. Pero bueno, continuaremos entonces. Entonces, en ese orden de ideas, se le está imputando, como ya lo había señalado, los delitos antes mencionados y la pena o la sanción solicitada es en aplicación del artículo 2, inciso 2 del artículo 105 del Código Penal, en concordancia con el inciso 1, literal F del artículo 23 de la Ley 30.077, la pena solicitada es la disolución y la liquidación de Fuerza Popular. Ahí está, disolución y liquidación de Fuerza Popular. Entonces, hay kikinpa siminmanta uyarikunchik. La pena es, la pena solicitada, mana. Mana kaypiqa sentenciachkankuchu, sino mañaylla mañachkan. Chayta rurasunchik, nispa. Imay pasakurunqapas, imaya pasakurunqapas, wawqichallay, panichallay. Está candente el juicio, ¿ah? Juicio ñuqallaykum riki, chay, periki, maqtata riki, hasta imankutapas lliw riki qhawachinakuchkanku, hinaspa kay tayta Domingoñataq riki, hay que sancionar con disolución del fujimorismo. Mayna allinraq kanman wawqichallay panchallay chay pasarukuptinqa. Allin kanman. Ah, bien, chaymanta a ver. Ah, ¿qué es esto? A ver. Bien, más willakuy wawqichallay panchallay, chayta uyarikunchikña, kaypi kachkanraq más willakuy. Ah, ya, ya, kunanqa chay juicio Fujimori nisqanta dejachaykusunchikña, porque hamuchkan más rimay, haykapiraq chay juicio tukukunqa, Chay sentencia lluqsimunqa chaypi, ni chaypipas tukunqachu, sentencia lluqsiramunqa hinaptin apelanqaku. Chay sentencia hurqusqanqa manam valenchu nispa chay apelación kanqa hinalla juicio sigue con juicioqa chayna wawqillaykuna qullqisapapaq. Porque abogadopas acaso gratis defienden, abogado cobrakun, cobra sapa punchaw, sapa killa unay demoran, hayka gastotaq chay. Bien, kunan rimarisunchik mama Boluartemanta, pero mama Boluartepa yachasqanchik hina riki brazon karqa Otárola, Alberto Matárola nispa sutinchaq kanchik rikaw. Porque wañurachirqa riki paypa mandadunwan llapa policiakuna militarkuna llaqta masinchikkunata, ayacuchanos, abancaínos, cusqueños, puneños, arequipeños, Chiclayo, huancaíno de la selva, tukuy nastinpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kunan kay Alberto Otárola rikuriykamuspan criticachkanña gobiernota manaña defendinñachu. Pay primer kaspaqa riki defendichkaqmi rikaw. A ver qué está pasando aquí. Allá. Nos están escuchando, nos están dando los vistos buenos. Gracias, wawqichallaykuna uyasqaykichikmanta. Ah, criticachkan wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa manam kanchu, imaninmi pay, no hay premier, no hay gobernabilidad. Boluarte sapallan dejaron nichkan, manas chay premier allintachu llamkan Otarolapaqqa, chaynata nichkan. Kaqay paypa rimasqan kachkan wawqillaykuna. No sé por qué hasta el día de hoy hay un problema de vocería y una cierta pérdida de brújula en el gobierno. No hay un presidente de Consejo de Ministros que anuncie tía María, entonces estamos como en la nebulosa. Creo que se ha perdido el norte de la gobernabilidad. Ahí está, pues no hay caso tía María manta rimaspa riki nin rikaw. Kay ex premier kuna criticuña. Incluso rimay kachkan wawqillaykuna panillaykuna kaynampa. Kay Otarolaqa hurqurusqanmantachusmi willarukunqa naspa Boluarteman tumpa imaykunqapas. Chay tumpaykuspanñataq librakurunqa chay denunciakunamanta nispam rimakachay kachkan. Chaynachu karunqa imaynaraq wawqichallay panichallay. Ah, ninchik kay politicataqa es como el fútbol, cualquier cosa puede pasar. Quemarse el pan en la puerta del horno nispa rimanku mistipi aw chaypis pasakuchkanmanchik. A ver, mama Boluarte, siguisunchik mama Boluartemanta, denuncia hasta el cuello, mama Boluarte, chay denunciakunata riki mana kay ex fiscal Patricia Benavides rurayta munarqachu, pero kunanqa hallakuykun montón de denuncias, kunanqa kachkan 18 investigaciones preparatorias o 18 investigación o carpetas fiscales nichkan wawqillaykuna pallaykuna. 18, mana hukchallachu, mana iskayllachu, mana kimsallachu. Ah, 18. Imamanta chay wañuchikuymanta. Llapachan casi mayoría wañuchikuymanta. Ah, porque wañuchikuy karqa Ayacuchopi, Abancaypi, Cuscopi, Punopi, yaqa llapan kay Perú, Limapi, por ejemplo. Y hay 18 investigaciones. Chaypitaq tumpachkanku wawqillaykuna pallaykuna 154 miembro de la Policía Nacional Ejército del Perú. Chayna runakuna kachkan investigasqa a nivel nacional chay 18 investigacionpi. 154 miembros de la Policía Nacional y Ejército del Perú investigados. Hayka wañuytaq karqa llapachallanpiña nichkan rika o lesiones o wañuy llapachanña 267. Chay wañuynintin y chay kiriynintinkuna, porque wakiqkunaqa hasta kirisqakunapas denunciakuchkankuya. Wakiqkunataqa ya tikramparunkuya, manan. Rumi.